Nunatsinni eqqartuussivinnut 50 millioner koruunit immikkoortinneqarnerat nunatsinni eqqartuussisut peqatigiiffianni ilaasortanit isumalluarfigineqarpoq. Nuannaartorujuupput, ataasiakkaannguit qulliit pipput, ukiut arlallit sulissutiginikuugatsigu taanna. Sisamanngornermi novembarip 23-anni Qanorooq aallartipparput. Nutaarsiassatut siullertut eqqartuussiveqarfimmut tunngasoq aallarniutigissavarput, isiginnaarluarisi. Nunatsinni eqqartuussiveqarnermi suliassarpassuit kinguaattooqqasut ikilisarniarlugit 50 million koruunit eqqartuussivinnut immikkoortinneqarput. Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Eqqartuussivinni sulisut amerlanerusut pisariaqartinneqarmata aningaasaliissutiginiarneqartut nunatsinni eqqartuussisut peqatigiiffiannit nuannaarutigineqarpoq. 50 millioner koruunit nunatsinni eqqartuussivinnut ukiunut sisamanut aggersunut immikkoortinneqarmata nunatsinni eqqartuussisut peqatigiiffianni ilaasortanit isumalluarfigineqarput. Nuannaartorujuupput, ataasiakkaannguit qulliit pipput, ukiut arlallit sulissutiginikuugatsigu taanna. Tusarluarnartorujorujuuvoq, pissanganaannarpoq qaqaguussanersoq. Pia Hjort Larsen nunatsinni eqqartuussisut 12-usut ilagaat. Ulapittaqaagut kisianni ikippallaaratta taava angummanniarnerput taanna ilungersunartarami. Innuttaasunut sunniuteqartarsimassaaq pinngitsoorani. Utaqqerujuttarnerit assigisaallu. Stresserlunga sygemeldeqqanikuuvunga, ataasinngormat suliartoqqippunga, suli piareersimavinnginnama massakkut uatsinni suligallarpunga. Qanilliliivissoq imaluunniit ulloq taanna nallertorlu. Eqqartuussisut peqatigiiffianni Pia Hjort Larsen siulittaasuuvoq. Uippakajaarnerminilu sapaatip akunnerini pingasuni sulinngiffeqartitaaqqammerpoq. Suliassallu amerlasarmata eqqartuussisoqataanit aamma tamanna misigineqartareerpoq. Peqatigiiffitsinni ilaasortagut uagut akornatsinni stress tamakkua takussaasarput, uanga aamma aqqusaarpara. Eqqartuussisoqatikkalu uatsinnut atortorujuusarpugut soorlu oqimaattumik suliaqarsimaguma. Eqqartuussisullu akornanni uippakajaartoqartarnera suliassat amerlanerisa saniatigut assigiinngitsunik aamma pissuteqarpoq. Inuiaqatigiit ikittunnguuneri, suliassat amerlavallaarneri. Massakkut aamma kriminalsagigut sakkortusigaluttuinnaramik kriminalitet nunatsinni sakkortoorujuuvoq, nutaarsiassaniittoqalaartuaannarpoq arlaannik pinerluttulerinermut tunngasunik. Taakkua aamma peqqutaaqataasorujorujussuupput. Aningaasat eqqartuussivinnut ulapiffiunerpaasunut eqqartuussisunik marlunnik kiisalu eqqartuussivimmi allatsinik marlunnik ilinniartitsinermut atorfinitsitsinermullu atorneqassapput. Saniatigut oqalutsinik marlunnik atorfinitsitsinissamut aamma atorneqassapput. Neriuppunga innuttaasut eqqartuussivimmi suliassaataat sukkanermik suliarisinnaasassagivut massakkut 12-innaagatta Nuummilu Ilulissanilu ingammik amigaateqaratta. Kriminalsag digitalimik tigusinnaanngornissaanut. Atorfinittussallu saniatigut digitalinngorsaanneq atorluarneqalerpat suleriusissaq oqinnerulissaaq. Digitalimillu soorlu politiit tunniussisinnaanerat iluamik ingerlalerpat aamma sagsbehandlingstid sivikinnerulissooq. Pappiliarsornerujussuaq atorunnaarlutigu ullutsinni malinnaanerulerutta assut iluassooq. Eqqartuussivinnut aningaasaliissutaasut 2024-miit 2027-mut immikkoortinneqarput. Nunarput Naalagaaffik Peqatigiit Parisimi isumaqatigiissutaanut ilannguppat inuisa tamatuma pileqqaarnerani sunnerneqaatigingaarnavianngilaat. Inuiaqatigiit pissusiinik ilinniagartooq sila pissusiata allanngoriartorneranik ilisimasalik Ilisimatusarfiullu inuiaqatigiilerinermut, aningaasaqarnermut, tusagassiornermullu immikkoortortaqarfiani lektori Pelle Theisner taama naliliivoq. Umiatsiaaqqat innaallagiatortunik ulluni aggersuni aquuteralilersoqquneqarallarnavianngitsut isumaqarpunga. Naamerluinnaq taamaalioqqusisoqarallarunnaarnavianngilaq, taanna oqarpoq. Nunarput Parisimi isumaqatigiissumut ilannguppat nunatta politikerii sila pissusianut periusissiuliortussaatitaalissapput. Gassimik CO2-mik nunarsuarmi aniatitsikinnerulernissamik nunat tamalaat pilersaarutaat taanna NDC-mik naalisarneqartoq aallaavigalugu periusissialiortussaassapput. Innuttaasut inuussutissarsiortullu suleqatigalugit sila pissusianut periusissialiortoqassasoq nunalerinermut imminut pilersarnermut nukissiuutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund Inuit Ataqatigiinneersoq tusagassiorfinnut nalunaarumini ilaatigut taama allappoq. Så har vi været ved Hendes Majestæt Dronningen og Hans Kongelige Højhed Kronprinsen. Aajuna danskit ministeriunerat Mette Frederiksen Danmarkimi ministerit nutaat ullaaq manna ilisaritikkai. Taakkuuppullu Stephanie Lose, Morten Dahlin aamma Mia Wagner. Nutaamik inissitsiterneq Venstremi siulittaasuusimasup Jakob Ellemann-Jensenip politikkikkut suliunnaarneranik ilaatigut peqquteqarpoq. Venstremi siulittaasunngortup Troels Lund Poulsenip siulittaasutut aalajangiinera siulleq taama inerneqarluni. Taanna ministeriunermut tullersortitut illersornissamullu ministeritut ingerlaannassaaq. Taassuma akisussaaffigisimasaa aningaasaqarnermut ministereqarfik Stephanie Losep nutaatut akisussaaffigilerpaa. Eqqartuussisuserisoq suliffeqarfinnillu aallarnisaasoq Mia Wagner uissuummissutigineqartumik maanna ministerinngorpoq. Digitalimik sullissinermut naligiissitaanermullu ministerinngorluni. Taanna Folketingimut ilaasortaanngilaq, DR-illi aallarnisaasut pillugit aallakaatittagaani Løvensholimi peqataasartutut ilisimaneqarluni. Kiisalu Morten Dahlin ministereqarfinnik pingasunik akisussaaffilerneqarpoq. Respektive områder, men som også kommer til at knokle for at gøre Danmark til et endnu bedre land. Uumasuaqqat imaattut, tassa saaluallaat qallunaatut væggelusinik taaneqartartut inuit nittartagaatigut attaveqaqatigiittarfiini eqqartorneqallattaapput. Takorlooruk sinitsillutit uumasuaqqanit imaattunit kimmartillutit. Akunnittarfimmiitilluni taama nalaataqarsimasoq Qanoruumiit oqaluupparput. Bibi Lund Kielsen novembari aallartisimalaartoq Qaqortumiit Nuummukartilluni Narsarsuarmi unnuisussanngorpoq. Init ilaat saaluallaqartoq tusareersimagamiuk inissaminut pigami unnuiffissani misissorluaqqaarpaa. Uumasuaraqarpasinngimmallu innarpoq. Sinereerlunga makikkama anilerlunga takusinnaavara qipiga aataqalaartoq. Taava assut eqqumiigillugu. Nuummut tikilluni ungillerillattaavoq. Pasitsakkamilu saaluallaat nassarsimasinnaallugit unnuiffissaminut oqaatigaa. Sukkasoorujussuarmik aamma ikiorluarpaa. Pisattatta tamarmik qerititsivimmik iliortarput. Ilaquttanninngaanniit oqorsaatinik atorlunga. Ullut marluk sinnerlugit pisatai qerititsivimmiitinneqarput inimullu allamut nuutsinneqarluni. Kingorna ungilitsitsiqqinnagu. Narsarsuarmi ineeqqami ataatsimi saaluallaqarsimasoq mittarfeqarfinniit uppernarsarneqarpoq. Ineeqqap ataatsip qanittukkut eqqugaasimanera ilumoorpoq. Tassunga atatillugu unnuiserfik ineeqqallu peqqissartumik misissuiffigineqarput, taamatullu ineeraq pineqartoq suliarineqarluni. Saaluallaallu akiorneqarlutik nungunneqarput. Europami, tassa Parisimi, Københavnimi aamma Londonimi unnuisarfinni saaluallaat ajornartorsiutaasut nutaarsiassaqartitsiviit arlaqartut nutaarsiassiissutigaat. Angalanerulernerput ilutigalugu aattorumatuut saaluallaat kuffertinut nammattakkanut ikisimatillugit siaruapallattartut Danmarkimi avatangiisinut ministereqarfiup nittartagaani paasissutissiissutigaat. Saaluallaat sulliniupput 6 millimeterit angullugit angissuseqalersinnaallutik aammillu milluaasuullutik. Unnuanerusumi inunnukartarput ulluuneranilu quppani sigginnernilu toqqorsimasarlutik. Saaluallaat ukioq ataaseq angullugu qaammaterpassuarni aattoratik uumasinnaapput. Europamiit nunatsinnut isaavinni, tassa Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu, unnuisarfiit saaluallaqanngitsut unnuisarfinnik ingerlatsisut oqaatigaat. Kangerlussuarmilu unnuisarfik saaluallaat pillugit innuttaasunit attavigineqartarsimasoq Hotel Kangerlussuarmi pisortaq Jørgen Larsen nassuiaavoq. Ja, jeg har hørt rygterne. Tusatsiakka tusarpakka, killiffilli unaavoq Kangerlussuarmi sumi tamani saaluallannik takusaqannginnatta. Unnuisut ilaat saaluallannik takusaqarsimalluni oqarnikuuvoq. Misissuiffigatsiguli nassaarfiginngilarput, soqanngilaq Kangerlussuarmi saaluallaqarneranik tusagaqarnikuunngilanga. Nunarsuarmilu unnuisarfinni allanilu saaluallaat ajornartorsiutaaneri mittarfeqarfimmit malinnaavigineqartoq attaveqaqatigiinnermut pisortap nassuiaatigaa. Aqagutsinaveersaarpagut. Taamaattumillu ukuttusuunik nalaataqartilluta iliuuseqarfiginiapallattarpagut. Matumani aamma taamaaliorpugut, taamaattumillu maannakkut saaluallaqanngilaq. Facebookip status. Saaluallannik nalaasisimasoq uterfigeqqeriarutsigu saaluallannik kiitsissimaneri ima isikkoqarput. Kiggiilu maanna mamikkiartortut Pipi Lund Kielsenip nassuiaatigaa. Allaanngillat ipperni kiggii. Nuummiit Qaqortumut angerlariartuaarnermini Narsarsuarmi unnueqqinnissani pissangatigisimallugulu Pipi Lund Kielsenip nassuiaatigaa. Pissanganarpaallunga kujamut angerlarpunga. Unnuisarfinni saaluallaqarnissaa ilimanaateqarnerusoq Danmarkimi avatangiisit pillugit ministereqarfiup nittartakkamini paasissutissiissutigaa. Unnuisarfimmiillu saaluallanik angerlaassinissat pinaveersaartinniarukku kuffortit nammattakkallu natermiitinnagit kiisalu angerlaatinnginnerini misissorluarnissaat innersuussutigaat. Unnuisarfimmi saaluallaqarsimanissaa pasitsaasimagaanni erngerluni atisat errorneqassasut ajornanngippallu qerititsivimmut sivikinnerpaamik unnuisinneqassasut aamma innersuussutigineqarpoq. Ruslandimiit Finlandimut nunasiniartut Kangiaq Qiterlermeernerusut nunasiniarnerat ajornarnerulissaaq. Finlandimimi Ruslandimut killeqarfinni sisamaasuni pingasut matuneqassasut Finlandimi ministeriunerup Petteri Orpop tusagassiortunik katersortitsinermini ippassaq oqaatigaa. Killeqarfik Lappit nunaanniittoq kisimi ammasussanngorpoq. Ruslandimit Finlandimut nunasiniaraluit Kangiaq Qiterlermeernerusut septembarimi oktobarimilu 25 missaaniissimapput, novembarimili 600 missaaniilersimallutik. Taamaammat killeqarfiit pingasut matuneqarnissaat Finlandimi naalakkersuisut aalajangerpaat. Muy buenos días. Naalagaaffiit Peqatigiit Antonio Guterres, Chilellu præsidentia Gabriel Boric, Chilep kujasissortaani Punta Arenasimi sikuiuitsoq kujallermukannginnerminni ilasseqatigiipput. Naalagaaffiit Peqatigiit Siuttuata Antonio Guterresip Chilellu præsidentiata Boricip sikuiuitsoq kujallermukaqatigiinnerat pivoq Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusiata allanngoriartornera pillugu COP28-mi ataatsimeersuartoqanngilaataani. Taakku sikuiuitsoq kujallermiinnerminni silap pissusiata allanngoriartornera pillugu oqaloqatigissallutik ullumi naapipput. Kalaallit arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut Stavangerimi VM-imi unammineri KNR TV-kkut isiginnaarsinnaassavatit. Nuummikkut illit aamma allatigut isiginnaarnissamut periarfissaqassaatit. Kalaallit arnartaasa VM-imi pingasunngorpat unamminera siulleq kulturikkut illorsuarmi Katuami isiginnaarutikkut isiginnaarneqarsinnaassaaq. Katuap paarlersuani isiginnaarutikkut VM-ertut isiginnaarneqarnissaannut Kommuneqarfik Sermersooq kikkunnut tamanut qaaqqusisuuvoq. Iserneq kikkunnut tamanut akeqassanngitsoq kommunip nittartakkamini paasissutissiissutigaa. Taamatullu atisanik nivingatitsineq aamma akeqassanngilaq. Kalaallit arnartaat Norgemiunut pingasunngornermi novembarip 29-ani unammissapput. Tamannalu pillugu aallakaatitsineq KNR TV-kkut nalunaaqutaq 17.30 aallartissalluni. Katuami isiginnaariartunut unammineq sioqqullugu nalunaaqutaq tallimat qeqqaniit imeruersaateqarlunilu tamulugassaqassaaq. Assammik arsarluni VM-imi kalaallit arnartaasa unamminnginneranni Østrigip Korea Kujalliullu unamminerat KNR TV-kkut isiginnaarneqarsinnaassaaq. Stavangeriminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinermi Noah Mølgaard aamma Danny Lynge oqaluttuussapput. Taamaalilluta Qanoruumit nutaarsiassat tamaanga naavagut. Sisamanngornikkut toqqaannartumik Illeq aallakaatinneqartarmat aperilaarusuppara Maria Kuitse Christensen. Maani Nuummiit aallakaatitsinissassinni suut qilanaartuutigisinnaavisigit? Tassa qilanaartuutigisinnaavakka unnugu sammisassat qulequttat assigiinngitsut marluupput. Siullertut sammiumaarparput suliniut ileqqussaasut, tassa taanna imaappoq nunani allaninngaanniit ilisimatusariarlutik maanga nunatsinnut tikittartut, tikikkaangamik maleruagassaqanngillat. Taakkuli siunissami maleruagassaqalernissaat tassa massakkut sulissutigineqarlutik aallartinneqarnialermata tamanna sammisussaavarput. Taava Imarisaa tassa oqaluttuarinnginniassagakku apeqquttut allanut ingerlaqqinnassaaga. Aasianni aallakaatitseqqammerpusi, sila qanoq ippa? Ja, Aasianniikkatta silageqaaq, sila eqqorluaavikkatsigu nuannerpoq. Aamma Aasiammiut nuanneqimmata, tikilluaqquseqimmata nuannisaqaagut. Maria, qujanaq. Tassa nunatsinni sila allanngupallattarmat aqagu silassamik ilimasaarut pillugu saqqummiunneqalersoq tusaqqaalaariartigu. Illeq aallakaatinneqartoq erninnannguaq isiginnaarisiuk, maanngaanniit unnussiorluaqquatsigit.